Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej dua thiab. Yog no kuv kuj npaj tau ib txog xwm txheej dab neeg kuv yuav muab coj los tham pub rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau mloog. Mas zaj no kuj yog zaj rhiab siab thiab ho txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Es thov coj caw cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam, cov phooj cov ywg sawv daws ho los mus koom zaj no txuas mus ntxiv rau tom ntej no thiab, es seb kuv yuav muab tham tau txaus ntshai thiab ho txawv zoo rhiab siab mus zoo li cas. Raws ncua sij hawm thaum ntawd mas tau ntev los lawm, zaj no kuj yog sau tuaj ntawm tus txiv ntxawm Soob Kaim tuaj. Mas raws li tus txiv ntxawm Soob Kaim tau muab sau thiab muab piav nyob rau hauv no mas txiv ntxawm Soob Kaim no yog ib tug tub ntsuag xwb no na. Ces txiv ntxawm Soob Kaim no lawv nyob rau sab lub zos Ntoo Taub puas rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd, mas lub zos Ntoo Taub ntawd lawv ib txwm nyob rau ntawd. Ces Soob Kaim no mas niam thiab txiv tau tuag, tab sis niam mas tsis yog tuag na, niam mus ua neej tshiab lawm no na. Ces thaum ntawd ces Soob Kaim no me me quav ces nws quav txawj mus kev nruj nrheev nruj nrheev xwb no na. Ces Soob Kaim cov me kwv tij hais rau Soob Kaim niam hais tias kom coj Soob Kaim mus tu kom muaj li ib xyoos ntau los yog ob xyoos ntxiv, kom Soob Kaim twb muaj li peb xyoos ces lawv mam mus tos Soob Kaim rov qab los nrog lawv nyob, vim rau qhov hais tias Soob Kaim yog lawv roj lawv ntshav, lawv dab lawv qhua no na. Ces ncua sij hawm thaum ntawd ces Soob Kaim niam thiaj muab Soob Kaim coj khiav ntawm lawv lub zos Ntoo Taub ntawd los mus yuav txiv rau sab lwm lub zos lawm. Ces Soob Kaim twb los nyob tau muaj li ob xyoos ces Soob Kaim tus txiv ntxawm thiaj tuaj tos Soob Kaim rov qab. Vim rau qhov hais tias Soob Kaim niam los tsis tshua hlub Soob Kaim pes tsawg, vim rau qhov txiv tshiab xwb ces yeej hlub hlub kawg los yeej tsis cuag li yus kwv yus tij no na. Ces Soob Kaim los nrog Soob Kaim tus txiv ntxawm ntawd nyob ces nyob thiab nyob ces Soob Kaim los mus kawm ntawv no na, twb txawj mus kawm ntawv lauj thaum ntawd. Ces txawj txawj mus kawm ntawv ces tso lawv sawv daws mus kawm ntawv no na. Tso sawv daws mus kawm ntawv ces Soob Kaim no mas yog ib tug neeg keej ntaub keej ntawv heev no na. Ces Soob Kaim kawm ntawv keej keej tas zog nyob rau lawv sab lub zos Ntoo Taub ntawd. Ces cov niam cov txiv nyob rau ntawd ces lawv qhuas Soob Kaim heev no na. Ces Soob Kaim no tus txiv ntxawm ntawd muaj ib tug tij laug, ho muaj ib tug tub thiab no. Ces lawv sawv daws kuj mus niaj hnub niaj hnub mus kawm ntawv ces muaj ib tug ntxhais kawm ntawv nyob rau lawv lub tsev kawm. Ces tus ntxhais kawm ntawv ntawd kuj zoo nkauj thiab lauj. Ces Soob Kaim no mas lub npe hluas thaud mas hu ua Kaim no xwb na. Ces lawv tseem muab tis lub npe laus los txog rau niaj hnub tam sim no mas hu Soob Kaim lawm no na. Ces tus ntxhais ntawd nyiam nyiam Soob Kaim tas zog. Nyiam nyiam Soob Kaim ces niaj hnub niaj hnub tos Soob Kaim mus kawm ntawv ces mam nrog Soob Kaim mus ua ke xwb. Ho tsis tas li ntawd thaum twg nais khu phav kiag ho qhov kev kawm ntawd es los so ib pliag los so ib ob xuab moos ces tus ntxhais ntawd yeej los nrog Soob Kaim zaum nrog Soob Kaim tham xwb no na. Ces ua cas Soob Kaim tus me tij laug uas txiv ntxawm tus tub ntawd na, mas nws lub npe hu ua Txeem no na. Ces Soob Kaim txawm hais rau Txeem hais tias, Tij Txeem, tshaib tshaib plab thiab ces los peb noj mov tso, ib ntsis nais khu tuaj peb rov qab kawm ntawv no na. Ces Soob Kaim hais rau Txeem li ntawd ces Txeem txawm tias, Noj los noj no ces nkawd ob leeg txawm noj mov no, noj mov tsuag tsuag tag nrho ces Soob Kaim txawm hais rau Txeem tias, Txeem, noj mov tag no ces wb mus kawm ntawv los no, hais txiv ntxawm tso seb wb yuav mus ua dab tsi no na, wb yuav mus hauj lwm dab tsi no ces Soob Kaim txawm hais li no rau Txeem no na, ces tij Txeem no ces Txeem txawm hais tias ua li los ua li no mas ces nkawd rov qab mus kawm ntawv hnub ntawd ib hnub los txog no na, ib hnub los txog ces yog hnub vas xuv yuav tsaus ntuj no na. Ces Txeem txawm hais rau Soob Kaim no, Soob Kaim, yog tsis ua dab tsi no ces vas xaum vas thiv lawm ces wb mus kab qav tua no na, wb mus kab qav tua thiab wb mus tua nas ib hmos. Ces lub caij nyoog ntawd no ces Soob Kaim los kuj xav hais tias nyob xwb, nkawd mus kawm kawm ntawv nqhis qav nqhis tsiaj nruab nrag li ces Soob Kaim thiab Txeem nkawd txawm kwv ib leeg rab phom no na. Nkawd txawm kwv ib leeg rab phom ces hnub ntawd ces los hais rau Txeem txiv ces Txeem txiv kuj tias neb mus los neb mus neb no ces nkawd txawm los mus yaum tau ob tug phooj ywg nrog nkawd thiab no. Yog tau ob tug phooj ywg nrog nkawd thiab ces hmo ntawd ces twb yuav tsaus ntuj no, hmo vas xuv ntawd twb yuav tsaus ntuj, ces los mus hais rau Txeem niam thiab Txeem txiv ces mus los mus no ces lawv tseem npaj zom zaws tuaj mus ntawd no. Npaj zom zaws tuaj mus ces Txeem thiab Soob Kais lawv tuaj mus yos hav zoov lawm ntag lauj, thiab tuaj mus tua qav ntag lauj. Ces lawv mus txog rau nram dej no na, txog rau nram tus kwj deg qhua uas dej ntws lub laus los muaj tej lub pas tej lub pas ntawd ces lawv mus kab qav no. Lawv mus kab qav ua cas pob zeb pheej tsuj ntub ntsuav ua lawv ntej no, tsuj ntub ntsuav ua lawv ntej ua cas tus dab tsi xwm txheej dab tsi pheej tsuj ntub ntsuav ua ntej kab tsis caum tsis cuag li thiab. Pheej khaws cov kab pum noj dua khuaj khaum noj tag, tseg lub khuaj khaum rau ntawd thiab tes taw mas tseem tshee mos nyoos rau ntawm tej ntug dej xwb no na. Ces Txeem txawm hais rau Soob Kais hais tias, Soob Kais, luag tej laus hais tias noj li no tsam yog phim koom kuaim ne, ua cas dej ntub ntsuav xwb no na. Hu, nyaj tsis yog pom tij laug no na. Ces Soob Kais nkawd tua qav ces ob tug phooj ywg nkawd ho mus kab uas cov nyuag txiv, seb puas muaj cov nyuag tsau thiab puas muaj dab tsi noj no ces tseem mus kab raws ntug kwj deg ntawd nce toj phab nyuag zoov ntawd rau saud lawm no na. Ces ob tug me kwv tij kab kab qav mus txog rau pem pem hauv hav ua cas tsaug zog dhau thiab nkees dhau lauj. Ces Txeem txawm tias, Soob Kais, ua cas nkees tag npaum no ne? Kais no na, nkees tag npaum no ces wb rauv taws tso, wb pw pem no kaj ntug tso, wb zov nas pem no tso ces wb mam li rov qab lawm nrad. Tsam no wb yuav rov qab lawm pem nram cub tawg mas deb dhau lawm na. Ces wb tsis mus nrad lauj, wb pw qhov no, pw qhov no tso kaj ntug ces wb yos hav zoov pem no tso, nkawd ob tug phooj ywg ntawd nkawd yos nkawd nrad tso, wb yos hav zoov pem no. Ces Soob Kais nkawd txawm los rauv taws rhuj rhuav rhuj rhuav ntag ua cas Soob Kais mloog no na, Soob Kais mloog ua cas nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj sab tid los no, nkij nkuaj nkij nkuaj sab tid los tshuab tshuab li npua teb tshuab no, tshuab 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 ua cas Soob Kais mloog, ua cas nrov txawv txawv ne no. Tij Txeem, ua cas nrov txawv txawv tid los npaj phom no na. Ces ob tug me kwv tij tau ib pob tawb qav thiab ntag, ev rawv ntawm duav tseem rauv taws thiab tseem twb tsis tau txo lub pob tawb qav no na. Ua cas nkawd kab loos taab rau sab tim cov nyuag hav uas nplooj ntse hav lum tsib xyaw daws, ua cas pom dub zoog dhau plaws rau nrad lawm xwb, dub zoog dhau plaws rau pem lawm xwb. Tus dab tsi ne ua cas tsis xuj qhov muag kiag li, ua cas tsuas pom co xwb. Txeem mus kom zej zog no ces Txeem txawm hais tias, Soob Kais, koj pais no na. Ces ob tug txawm sib yuam li ntawd ces ib tug txav zog mus pem toj kab loos taab rau ua cas nplooj tej ntawd ntsiag to lawm, kij kuag kij kuag kij kuag kij kuag kij kuag ntawd rau tod ntsiag to. Tus tsiaj dab tsi ua cas co tsis xuj qhov muag kiag li, yog tus tsiaj dab tsi no. Ces Soob Kais los zaum ces Soob Kais txawm xav no, Txeem, tsam ib ntsis tsis yog tsiaj, yog tsiaj mas yuav tsum txais lub qhov muag xwb xwb li, ua cas tsis txais lub qhov muag li. Ho wb kab qav nrad tuaj pheej muaj ib tug ua wb ntej no mas yog tus ntawd mas kuv xav hais tias xyov puas yog neeg los puas yog hais tias dab tsi, yog phim koos kaim no tej zaum yuav quaj yuav ua cas na no na. Txawm xav tau li ntawd txawm hais no rau Txeem xwb no na. Ces ua cas txawm hnov quaj tsis quaj koos kaim no ho quaj kaus vom no na. Quaj kaus vom li cov nyuag ntsooj kaus vom quaj no. Quaj muaj peb plaub suab ntawm qhov nkawd hnov uas nrov thiab nkawd kab co co ntawd, kaus kaus no peb plaub suab ntawd ntsiag zog xwb. Ces Txeem txawm hais tias, Kais, ua cas quaj ntawd ne kwv Kais no. Tsam yog ntsooj los dab tsi xwb, luag tej laus tias quaj li no yog ntsooj no lauj, ntsooj kaus vom no lauj no na. Ces ob tug me kwv tij txawm hais li no tag nrho xwb qhov cub cig luj lias luj lias os thaum ntawd na. Ces ob txawm zaum ces txawm puag ib leeg ib rab phom ntawm xub ntiag ces, cas twb nkees tag npaum no los cas tseem muaj tej qho xwm txheej txawv no ne, tsis tau luag no. Ces Txeem txawm hais rau Soob Kais tias, Yog li ces koj pw zov, kuv pw koj zov kuv ib pliag, kuv mam zov koj. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces twb lig lig twb 2 moos 30 los yog suam thaj tsam ntawd lawm na. Ces, Tiag, kaj ntug no koj tseem cia kuv zov koj, koj zov kuv thiab ces wb yeej tsis tau ib tug dab ntub li. Ua no, wb pw, pw kiag seb ua li cas no na. Ces Txeem txawm muab rab niag riam coj mus txiav tsuag tsuag tau muaj plaub tug pas los txog. Ces Kaim txawm hais rau Txeem tias, Txeem, koj txiav pas los ua dab tsi no na? Ces Txeem txiav tau plaub tug pas los txog, Txeem txawm muab twm tsuag tsuag twm tsuag tsuag twm tsuag tsuag tias nkees dhau, txiav plaub tug pas los cia no na. Tab sis mas tsis yog cia no na. Txeem txawm muab txhos kiag pem txhos kiag nrad plaub ces kaum ntawm lub qhov cub uas nkawd yuav pw sab pem no na. Pw, kwv Kaim pw tso, kuv twb txhos li no ces tsis ntshai. Ces nkawd muab plaub tes nrooj coj los tsuab zoo li uas yus ua neeb tej muab rhais rau ntawm qab tsib taug no na. Rhais rau ntawm qab tsib taug lauj no ces nkawd txawm xav, nkawd txawm mus pw rau hauv ces ua cas nkawd pw ntuj teb ntsiag qas tos tsis hnov dab tsi phov tsis hnov dab tsi ua suab sab qhov twg ces ob kwv tij tsaug tsaug zog hnov los, ua cas nkawd hnov lig luaj nas hoob twm quaj ntsuag qees nas txheeb quaj ntsuag qees, ob me noog quaj zom pes zos. Ces Txeem txawm hais tias, Kaim, sawv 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 sawv, kaj ntug lawm ua cas wb hnov lig luaj no na. Ces ob tug sawv los txog nram no ces ob tug nqa qav thiab ob tug twb tsis tau zov nas lauj. Ces ob tug los txog no ces ob tug phooj ywg nram no pw tsaug tsaug zog ces nkawd txawm mus yos hav zoov los txog. Zoo Kaim txawm hais no, Ub npawg lauj, ua cas tib laug wb kab qav no pem muaj ib niag dab tsi pheej ua wb ntej tas zog xwb tiag. Wb tseem ceev npaum cas los zoo nkaus li yeej tsis pom yeej tsis ntsib nws li, tsuj dej ntub ntsuav ua wb ntej xwb no na. Ces lawv txawm sib tham li ntawd zom pes zaws tag nrho ces, pw nruab hnub no peb laj laj pw ces peb mus raws noog tua yom no na. Peb mus raws noog tua no ces, ub, twb tsis muaj noog thiab, yuav muaj txiv mas thiaj paub raws. Ab, peb khwv yees mus tso, dib hoob twm thiab dib nas ncuav tua. Ces Soob Kaim mas Soob Kaim txawm tib co hluas ib yam nkaus ntag no na. Ces Txeem txawm tias, mus los mus tiag, yog tias mus ces seb ua cas, nyias mus nyias los peb mus ua ke na no na. Nyias mus nyias ces nyias mus nyias ib kab tab sis peb mus tib kab no rau pem xwb na. Peb mus tib kab no rau pem xwb, tso koj dib tod ces koj tsis tau tua dhia los tom kuv, kuv tua no na. Ces pab me mus ntawd rau pem ces o, lawv mus dib hoob twm lauj, dib pheej tua pheej tua pheej tua nce toj phab nyuag zoov ntawd rau saud no na, pheej tua tas su nrig ntag lauj, tas su nrig ces tua txog saud. Ces cov me sib sau los mus ces tus sib ntsib los ntsib no na. Thaum ntawd ces cov tsis ntsib ces cov nws los lwm phab los mus rau nram qhov chaw nyob nram no chaw pw lawm ces Soob Kaim txawm los mus zaum rau pem no, Soob Kaim txawm zaum rau pem ces Soob Kaim txawm xav, tua nas ib hnub no lawm tshaib plab heev ces pom ob lub me tsawb quav miv no na, tsawb quav miv ntawd siav daj daj ces Soob Kaim txawm mus qaub no, txawm mus qaub coj los noj. Txawm zaum ntawm ntug kwj deg noj noj ces noj ob peb nyuag los tas ces, ua cas cov nyuag los sab dawb hau ntawd quaj ntsoov qees sab tod los mus ne, tib co tib co tib co kib koj kib koj kib koj tod los mus no ces yawg txawm nqa loo rab niag phom no na. Nqa loo rab niag phom ces yawg txawm nkag loo lawv qab ntawd rau tod ntag. Hub, nyas cov los sab dawb hau no tso, cas quaj coob tag mus no ces ya plib plib plawg plawg xwb ces ua cas yawg nkag kib kuaj kib kuaj kib kuaj ntawd rau tod no na. Kib kuaj kib kuaj kib kuaj ntawd rau tod ces o, ua cas cov los sab dawb hau tsis tau tua na ces nqis rov qab los rau nram chaw, kav liam tsis tau tua ces tshaib plab dhau ces noj tsawb quav miv xwb ces tsam ntsis mob plab li cas ces nqos ces nyuag kua kom qhov ncauj qab zib xwb ces kav liam lauj no. Ces Soob Kaim los ntawd rau nram qhov cub no ces lawv los txog nram qhov cub no ces los txog ces kuj tua lawv muaj ob peb tug nyuag nas thiab mas lawv dib nas ntawd rau saud no, los zaum ntawm qhov cub no, lawv txawm los zaum pawg lug ntawd ces, tshaib tshaib plab ces ua mov noj thiab ua su noj tso. Ua peb yos hav zoov hmo no tso, tag kis na, tag kis ces twb yog vas thiv lawm ces peb yuav mus tsev tso, nag kis yuav rov qab mus kawm ntawv no. Tso peb yos hav zoov hmo no no ces, thaum ntawd ces lawv ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho thaum ntawd 3 moos xwb no, 3 moos xwb ces ua cas cov me kwv tij sib yaum ces nyias mus raws nyias kab, nyias mus yos nyias ntag no na, mus zov nyias nas ntag ua no. Ces Soob Kaim mus Soob Kaim ib txoj kev, lawv mus nyias mus nyias ib txoj kev, nyuag hav zoov loj loj ces nyias mus nyias ib kab lawm no, nyias mus nyias ib kab rau pem ces Soob Kaim mus ntawd rau saud lawm no, mus ntawd rau saud ces Soob Kaim tij laug no mas nws ho mus nws tom no mus rau tom, Txeem ho mus Txeem qhov lawm no na. Ces ob tug phooj ywg ntawd ho raws kwj deg nce toj no na. Ob yawg nyias yeej mus nyias, nyias yeej tsis ua ke li na, thiab ntawd lawv plaub leeg nyias mus nyias ntag. Ua cas Soob Kaim mus txog saum ib lub nyuag tsag av av ua av daws ces ua cas poob ib co nyuag txiv los, cov nyuag txiv no mas tsis paub tias yog txiv dab tsi zoo nkaus cov txiv huab ncua ho tsis yog txiv huab ncua no. Ces txawm mus zaum saud ces ua cas yawg mloog os ua cas nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj sab tod los no, nkij nkuaj nkij nkuaj sab tod los. Ua cas lauj no, tsam no nkij nkuaj li ntawd mas yog npua teb los yog dab tsi xwb ntag, cas hmo ib los wb tuaj kab qav xwb twb nrov kab pom lawm me ntsis ces yawg tseem npuav muab ib lub niag qe hlau npuav qhov ncauj no na, npuav qhov ncauj muab qe hlau tso plhuav rau ntag, tso plhuav rau. Ua cas nkij nkuaj nkij nkuaj los yuav txog yawg xwb cas ntsiag to lawm no, ntsiag to cuag li uas leej twg los yog neeg los yog dab tsi, tab sis mloog tus ntawd mus kev mas yeej tsis yog neeg no na. Ces Soob Kaim zaum hauv tsob qab ntoo loj loj, tsob ntoo ntawd mas zoo nkaus li tsis paub npe li no na, xyov yog tsob txiv dab tsi los ntoo dab tsi ces yawg tseem zaum ntawd zov nas. Ua cas co qij txaj sab tod los ntag no, qij txaj sab tod los ntsia cas pom sab tes vuag kiag tsob ntoo no, vuag kiag tsob ntoo xwb ces vuag kiag ua cas pom zoo nkaus yus uas hla cav los tus tib neeg dhia hla kwj deg ntawd na, tib yam ntawd rau tus ceg tid cas ploj ntais. Ua tus tsiaj dab tsi cas dhia txawv tag mus no. Tsa loo rab phom rau ces ua cas tsis pom lawm, co qij txaj zom pes zaws rau pem, ua cas tshuab plig plej plig plej plig plej saum ntoo rau pem no na. Ces ib leeg xwb tsis tau luag ces kav liam lauj, xyov tib txeem mus tib txeem qhov twg thiab ces dhia nqis hav lauj no na. Yawg sawv tsees ntawm chaw ntawd ces dhia nqis hav rau nram no no na, dhia nqis hav ces ua cas hnov tus ntawd hu yawg ntag no lauj. Hu, Soob Kaim, Soob Kaim no ntag. Ua cas zoo nkaus yog tij laug lub suab no na, yawg nres nkaus, ua cas ntsiag to lawm thiab no na. Ntsiag to lawm thiab lauj. Ua cas yawg dhia kiag raws kwj deg nqis hav ua cas ntuj teb ntsiag to lawm thiab no na. Ces dhia los txog nram chaw ces tawm peb cev hws npliag nplaws ces ua cas ob tug phooj ywg los tsis tau los thiab lauj, tij laug Txeem los tsis tau los thiab. Los muab qhov cub tsoo tsuag tsuag tsoo tsuag tsuag rauv kiag tawm ntsauj rau zaum kiag ntawm ib sab qhov cub. Ab, yuav ua cas lauj, ua cas tus no tus dab tsi txawv tag npaum no no. Ces tib pliag ces ob tug phooj ywg mam los thiab, Txeem lawv, Txeem mam los rig ruag los txog ntua. Ces ob tug kuj hnov thiab no, ob tug phooj ywg ntawd kuj hnov hais tias ua cas dab tsi pheej txawb txawb tog qws rau nkawd no na. Nkawd mas nkawd me quav ces nkawd mus qhov twg nkawd pheej ua ke no, nkawd Txeem thiab uas Soob Kaim nkawd mas loj ces nyias mus nyias no na. Dab tsi los yog leej twg pheej txawb tog qws rau wb, yog Soob Kaim koj los los yog hais tias Txeem koj na no. Ua tsis tau txawb tog qws lawm no, ces plaub tug sib tham ntawd tag nrho. Npab leej twg ne twg ho txawb tog qws ne no. Soob Kaim tias ua cas kuv zov ib tsob txiv pem zoo nkaus tsob txiv huab ncua tab sis ua cas ho txawb txawb tog, kuv pom hla hlo zoo nkaus li tus tib neeg dhia hla cav ntawd na, tib yam dub nciab rau tid. Coj qij txaj ces kuv muab rab phom npaj loo rau, thaum kuv hnov mas kuv hnov los tod los mas nkij nkuaj nkij nkuaj xwb no. Pab me tsis tiam hmo ntawd los tsev no na, tsis tiam hmo ntawd los tsev thiab. Ab, pw hmo ntawd ib hmos, ntuj teb ntsiag to txog ntua 3 moos dua no na, ces hnov dawj pob zeb no lawm, dawj pob zeb raws kwj deg no, nkij nkhoov, nkij nkhoov, nplib nploov nplib nploov nplib nploov nplib nploov tom hav dej, zoo nkaus leej twg dawj dawj pum los dawj dab tsi no na. Ces pab me hnov li ntawd ces pab me txawm tias ab, mus kab nyem teeb rau seb yog dab tsi pheej lib dej tod, tsam yog npua teb los dab tsi pheej lib pob zeb tshom pob zeb nkij nkhoov nkij nkhoov ho pheej nrov nrov no na. Tab sis pab me twb tsis paub, tej zaum yog dab phim nyuj vais ntag no. Ces pab me mus ntawd rau tod mus kab ua cas dej nro nplig tiag lauj, dej twm sim nro nplig zoo nkaus li yog tib neeg daus qav los daus dab tsi nce toj no. Cas dej nro nro ne, twb hnov nrov tom tuaj cas dej ho nro xwb tsis pom, kav liam lauj, thiaj kaj ntug no ces. Yuav kaj ntug ces pab me txawm tias yuav kaj ntug peb yuav mus tsev ces ua no lauj, mus los peb tua lawv ob peb tug nyuag nas xwb thiab ces sawv ntxov tso zov ze ze tso, txhob los lig lig na, los tso peb yuav noj mov peb yuav mus tsev no ces Soob Kaim txawm hais li no, Txeem na, mus tsev ces wb mus tsev tsam ntsis txiv lawv tos tos, hnub no wb twb kawm ntawv kawm ntawv tsis pab lawv ces txiv ntxawm lawv ho cem wb li cas, pais peb mus ntxov tso mus txog wb yuav mus ev taws no na. Ces kaj ntug dawb vog xwb ces pab me txawm sib faib kev yos no na, sib faib kev yos ces Txeem txawm mus Txeem ib qho ho Soob Kaim mus Soob Kaim ib qho, ob tug me nyuam hluas nkawd ces nkawd tsis tau luag kiag ces nkawd txawm mus ua ke no. Yog nkawd ua ke twb ywm xwb ces nyaj tsis ua cas no los mas. Ces txog pem kwj deg ces ob tug me nyuam hluas ntawd txawm hais tias, Koj nyob qhov no tso es kuv nyob saum toj saud no na. Nkawd nyob saum toj saud no ces ua cas nyob nyob tsis tau tua nas no na, tsis tau tua nas txawm tua ob nyuag phom noog tag ces nyias txawm los nyias thiab ces los txog pem toj no, twb txog ntawm qhov cub no na txawm nce mus rau saum ib qho nyuag chaw, nas quaj quaj ces txawm mus dib nas saud no na. Dib nas saud ces cas tij txeem los mus ntag no na, tij txeem los mus dhau plaws rau nrad lawm, yeej pom txeem los mus. Ces Soob Kaim txawm los no na, Soob Kaim txawm los tab sis Soob Kaim los txog ntawd ces Soob Kaim txawm los mus nyas noog no na, los mus nyas noog los yog mus nyas ua nas, tus nas quaj quaj no. Hooj twm pheej quaj qog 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 no ntawm tsob ntoo ces Soob Kaim txawm maj mam hle ris tsho, Soob Kaim txawm maj mam nkag mus ntag no na, Soob Kaim hais. Soob Kaim nkag mus ces xyov yog tus hluas ntawd ntsia Soob Kaim mas zoo li nkaus li uas Soob Kaim yog ib tug tsiaj no na, yog ib tug tsiaj los yog ib tug dab tsi tab Soob Kaim ho tig taub hau mus rau tom nws. Ces nws ntsia Soob Kaim ces Soob Kaim zoo nkaus tus tsiaj no ces nws txawm rau ntua phom rau Soob Kaim ntag na. Ua cas nrov nphaj tab sis rab phom nws tshwm tsis nrov heev, ces tsis raug Soob Kaim ua qhov twg no na, tib teb Soob Kaim tus qas ntawm phaj xub pwg ntawd no na. Nrov nphaj tag nrho ces Soob Kaim txawm hais tias, Ua cas koj tua kuv dab tsi, twg twg tua kuv no ces tus me nyuam hluas ntawd nqis kiag saum tsag los mus rau hauv Soob Kaim ntag no na. Ua cas koj tua kuv no ces raug koj qhov twg no ces tsis paub li, tsis tau xyuas li tab sis kuv hnov mob ib ce ntsim hlua xwb no na. Ces Soob Kaim hle loo tsho, lub tsho xuab ntawd thiab ua cas saib ntshav si lawm raug qhov twg no ces ua cas tib teb ntawm phaj xub pwg ntawd ua suab nkag tag nrho rau hauv no na. Ces yog hlua tsis rau mos txwv ces Soob Kaim mob dhau lauj, yuav cas lauj no na. Ces nkawd los pem kwj deg los ces yeej zaj huj hwm pem los txog ntua ntawm qhov cub ces tias, Tij laug lauj, yog hluas no tsis tsim txiaj, peb twb kuv nqis los ces kuv tseem nyas cov hooj twm, kuv tseem hle lub nyuag tsho, hnav lub nyuag tsho qab ces kuv hle lub nyuag tsho loj cia, sov sov ces kuv tseem nyas tau hooj twm. Ua cas yog cia tib phom rau kuv ces yuav ua cas lauj, mus txog ntshe txiv ntxawm yuav muab peb cem heev lauj, thiab kuv ntshe yuav tsis tau mus kawm ntawv los ua cas lauj, ntshe nais khu yuav cem kuv thiab, es yuav ua cas lauj no na. Ces lawv tu khoom tsuag tsuag, zuag nroj zuag tsuag los mus ces tso Soob Kaim los ko taw, Soob Kaim yeej tsis ev dab tsi li ces Soob Kaim phuaj vaj nqa Soob Kaim rab phom, lawv los no. Los txog ntua ces los hais txiv ntxawm tias, Txiv lauj, peb mus tsis tsim txiaj, ob yawg hluas tua raug Soob Kaim. Ces Soob Kaim los tsis tshua tos Soob Kaim txawm lawv qab, peb khiav los ntej xwb, Soob Kaim kab tias tsam no yuav txog tom ntug zos tod lauj. Tus txiv ntxawm hnov dheev li ntawd xwb ces tus txiv ntxawm txawm khiav khiav tuaj mus tos Soob Kaim no, tuaj mus txog tom ntug zos xwb ces Soob Kaim twb ho nrig niag pas los txog tod. Es raug koj qhov twg me tub no rau Soob Kaim. Peb mus peb pom tej qhov xwm txheej txawv txawv ces xyov ua cas peb twb los tsev ua cas yawg hluas tseem tua kuv li no, raug kuv phaj xub pwg no thiab muaj ob peb lub mas zoo nkaus hlais me ntsis ntawm kuv uas sab ceg xwb, tab sis ntshe nws tua deb zog thiab tsis tas li ntawd nws yeej tias nws tua taub hau no tab sis mas cas ho raug kuv phaj xub pwg no. Tus txiv ntxawm los txog ces txiv ntxawm cem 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 lawv lauj, ces tsis paub ua cas lauj, Soob Kaim mus kawm tsis tau ntawv na, tau ib hlis nkaus kawm tsis tau ntawv. Ces tus hluas nkauj pom Txeem tuaj mus kawm ntawv ces nug Txeem tias, Txeem, ua cas tsis pom Kaim tuaj mus kawm ntawv lawm? Ub, Kaim mas Kaim nyob tom tsev xwb tab Kaim mob mob es Kaim tsis tuaj no. Ces hnub ntawd ces yus muab xav ces ua cas yus txiv tuag, kuv los nrog txiv ntxawm lawv nyob xwb xyov yog ua cas, tsis tau ua plig los ua cas, yog tsis tau kho kuv los ua cas no na. Ces pab me mam li tham qhia rau tus txiv ntxawm tias lawv mus txog ces cas tus dej pheej nrov li ntawd, ho lawv twb pom tus ntawd no ces tus txiv ntxawm nyuaj siab los ces thiaj hu kiag ib thaj neeb tuaj saib Soob Kaim, saib kiag tag nrho cov me kwv tij mus yos ntawd, saib kiag lub hav ntawd no na. Ces piav ces lawv mas, yog li mas tus no tus dab ua xwb na, dab phim nyuj vais ua. Dab phim nyuj vais ua, nej twb tsis tau tua tus dab phim nyuj vais ntawd ces dab phim nyuj vais thiaj muab nej txia mus ua tsiaj, ces cov hluas thiaj tua thiaj saib tsis khav ces thiaj tua rau koj. Ces thiaj hais rau cov hluas tias tsum kiag txoj kev yos hav zoov mas muaj qee zaum yeej zoo li ntawd, ua cas yus twb mus ntsib zoo li ntawd, ua cas tsis los tsev tso tseem pheej yos yos ntxiv. Es pheej xav hais tias yog tsiaj, Twb noj kab pum taug kwj deg ntawd no mas ib txhia mas raws li lawv muab xav mas kuj yog cov nyuag nas xwb, tab sis mas ib txhia lawv raws lawv hais tiag tiag no ces yeej yog uas phim koos kaim. Tsis yog phim koos kaim no ces yeej yog phim nyuj vais noj xwb. No ces ob niag hluas mam hais no, wb mus txog pawg pem hauv hav ces ua cas muaj ib koog kav theej nyob rau pem, ces yeej tsis muaj ib lub plawv li ntag. Muab ntshis noj plawv tag ho mus txog pem ces tsob txoob twb txi txi txiv txoob lawm, tab sis lub plawv txoob saud ces yeej tsis muaj li, muab rho noj tag li. Es xyov lub hav ntawd es txiv, es nej mus yos pom muaj li ntawd los tsis muaj? Ib txhia ib txhis peb mus peb tsis tau mus heev thiab, peb mus tsis lam ntsib zoo li ntawd li lawm. Wb mus txog qhov chaw ntawd ces wb ob leeg ua ke nraim ces ua cas cov plawv ntawd muab rho noj tag li. Ho muab tev ntshis dawb vog wb ntsia hauv no mus ho tsis pom nce tsis pom ua cas, ces npab ua cas ntshis puag saum no na. Ces lawv thiaj tias, o, yog li ntawd mas phim nyuj vais tseeb tseeb lauj no ces ua neeb mam kho pab me nyuam hluas. Soob Kais thiaj li tias, o, nyob rau thaum ub uas lawv tseem hluas tseem yau, mas nyob rau sab lub zos Ntoo Taub Puas ciam teb Nyab Laj los yog nyob rau sab Nyab Laj ntawd no mas, no li mus ntsib tej qho zoo li ntawd. Ces zaj no kuv tseem muab tham tsawg tsawg li no xwb, niag nroo nroo niag qaib qua zom pes zaws niag kab npis txej ze qua, quaj ntsuag qees los thov nej zam txim pub rau kuv thiab, nyob rau toj siab ces txawm tham tau li cas los zam lub txim pub rau kuv thiab. Es peb sib cog los mloog tso tseg li no xwb, ces cov niam cov txiv nrog rau cov nkauj cov muam cov neej cov tsav cov kwv cov tij cov flees sawv daws, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm thiab nej los koom kuv los txog txij li no los thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es sawv daws nyob zoo peb mam.